Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Arting arong arat atum thurpaksi tovar kachepan asai kedeng pon. Lasonsi nahok ahavar along sitame rong rup arlo punon tovar ajo punon sitame kachepangthir ponver nangji akenangsot binong. Atheke rong arat atum jongsi lahai asai chepangthir ponverve pute sorkar rideng chonghong lok ke kachonghongver ke rong rup ajo sitame nampi namtur mandet ta thek. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Socheng constituency kaparlo Mokoiram PS Arting arong arat aso atum sitame ning keme pen sorkar rideng chonghong lok lesi rong rup ajo atovar sitame chepangthir pon asai deng ponlo. Lapen ladak kedo arong arat atum nangkapachinidun ateng ke ladak muster roll atum asai nangcheklemkledet pen ajok aningkanvang sitame lason rong arat pen thurpak pen kachepangthir asai deng ponbomlo pusi pherangke kahumridun ahut nangpachinidun. Lapen isi akenangsot anamthe ke lapu henlo. Karbi Anglong arlo prekjam prekjam ahavar along sitame sorkar pen tovar piponbomlo. Bonsitame labangso atovar kopusonsi nangmanlo lake anghor kardik karthang kepon-i amotor lake harlong theng kachememe pin pen ajoksi lahai atovar nahok atovar along sitame henopon-et asonsi thekponlo. Lasi hadak kedo arat atum sitame tovar anta heno-etlo pusi nangpachinidun. Lasi Karbi Anglong kachari kethe keding atum CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Rupsing Teron akehai atum sitame lahai along nangchelangdun-ik tha pusi choningri pon. Chinthong pen Clemson Singnar report, Karbi Anglong TV9 News. Nelitum Arting arong along nangkahumridun, nelitum keklem kedam ladak rong rup kachepangthir program along nangchetongdun aphan apotsi chorolo. Lasi pini nelitum dak keklem pon lake, nelitum dak Arting B asanchom atumsi tovar, labangso atovar nelitum kachepangtheilo, athe kangram ekdom ingram piklo apotsi chepangtheilo. Lasi labangso kapangthei lake nelitum isi cleanliness, laso aphan isi angtheklo. Lasi nelitum hadak, nelitum arong kejut pen dak ako pu Arting A ha kejut ansi nelitum pan ponpo. Lasi labangso kepan lake nelitum kadokave rong isi chelangpetlo. Lapen methang asai, methang ahem akam an che-osi non labangso asai nelitum klem ponbomlo. Lasi labangso asai angdeng nelitum kapichun, lake nelitum pichun pon unpo, lapen pichun ponpo, non ingdeng isi ansi non damlang, lasi non lomso anate nelitum labangso akam abang petang ponpo. Lasi isi abangke non labangso atovar isi kachiningri ponthu abangke KAAC atum aphan sitame isi abirta lo. Non labangso atovar Arting to Rupai labangso kacheleng atovar arlong keroi dumper pen lok, lasi labangso arlong aton abangke ton 50, ton 40, ton 30 la-an si kepon. Lasi labangso atovar abangke non phuk-etlo, lapen vakdaklo, lapen heno laplo angton atovar ta. Lasi labangso atovar nelitum kacheselam ponji nelitum rong atum ke nelitum ajakong ave. Lasi KAAC aphan nelitum chiningrilo, labangso atovar puthot nangkapaselam toi ba nangkapaselam thuji aphan. Lasi nelitum kedamtang hadak arlong ka-opening ka-ceremony ahut tame MLA Rupsing Teron akehai ta ningjelo, labangso atovar jongsi hingnolo pulote chi-repair thuphit nangji pu alam do. Lasi labangso tame nelitum arjulonglo labangso alam. Lasi labangso alam ateng pen non labangso atovar abang repairing abang non anta itum theklongle. Lasi labangso repairing nelitum non non kelongji aphansi KAAC aphan chiningri ponlo. Labangso atovar jongsi heno lap pulote nelitum keso kedam kevang, keso ke-un-e kachepon jat so pirthe an tame nelitum kasiksak dokokji. Lasi ningthelo KAAC atum labangso a-repairing aphan akam asai angdeng nangpechunpo pusi. Kardom. Golaghat District kaparlo Lokhojan Bagan along rat kachesong thurpak. Lasonsi Golaghat District kaparlo Lokhojan Bagan along niphai 13 arni Bagan Office along rat kachesong thurpak. Bagan akam keklem atum sang lapen facility do-an ta longponpedet ajok rat kachesong thurpak. Hospital lapen sang sa facility heihui longponpedet ajok ning kangsamse kachepaklangpon. Tokhimijuri pen Mongol Sing Kro, Karbi Anglong, TV9 News. মানে আমি এটা কথা কওঁ, যি আমাৰ বাগিচাৰ স্থায়ী শ্ৰমিক আছে, এই স্থায়ী শ্ৰমিকৰ যি 1954 এক্ট মতে যিকোনো প্ৰাপ্য আমি ঘৰে হওক, ছাতিয়ে হওক, চপ্পলে হওক, ৰেচন হওক, যেনেকৈ আমাক আগৰ পৰা প্ৰদান কৰি আহিছিলে, সেই ধৰণে আমাক প্ৰদান কৰিব লাগে। আৰু যি এতিয়া আমাৰ বাগিচাৰ মেনেজাৰে যি দাদাগিৰি হিচাপে আমাৰ ইয়াত কামবিলাক কৰাই থাকে, সেইটো আমি একদম মানে তাক একদম মানে আচৰিত কথা মানে। তেনেকৈ এটা মেনেজাৰ যদি কৰে, তেতিয়া বাগিচাৰ স্থায়ী শ্ৰমিক বা শ্ৰমিকসকলে ক'ত কাম কৰিব? এই আমি বাগিচালৈ নিৰ্ভৰ কৰোঁ। সেইকাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে বাগিচাৰ পৰিচালকক অনুৰোধ কৰিছোঁ, লগতে আমি আমাৰ SMSৰ ছেক্ৰেটাৰী আছে তপন কৰ্ম, তাকো আমি ফোন কৰি জনাইছোঁ এই কথালৈ যে আমাৰ বাগিচাৰ স্থায়ী শ্ৰমিকসকল ৰেচন দিয়া নাই, গতিকে সম্পূৰ্ণভাৱে আমি ৰেচন পাব লাগে। আৰু নহ'লে আমি এই যি আমাৰ কিছুমান পত্ৰ আছে, আমি মেনেজাৰক আজি দিম, এতিয়াই দিম, আৰু নহ'লে আমি প্ৰতিদিনে 2 ঘণ্টা কাৰ্যসূচী ৰাখিম। আৰু ইয়াৰ আমি জগৰীয়া নহ'ম। কেলে আমি শ্ৰমিকে প্ৰাপ্য পোৱা বস্তু আমি প্ৰাপ্য লাগে। আমি কাৰো ঘৰত বিচাৰি যোৱা নাই, যে চৰকাৰলৈ আমি বিচাৰি যোৱা নাই। আজি আমাৰ যি আমাৰ অসমত যি আমাৰ শ্ৰমিক মন্ত্ৰী আছে, আমি আমাৰ লেবাৰ কমিছনাৰ আছে, লেবাৰ কমিছনাৰক আমি আগতেও কাগজ দিছোঁ যে আমাৰ বাগিচাৰ সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব লাগে। আমাৰ বোকাখাটৰ যি ব্ৰাঞ্চৰ লেবাৰ কমিছনাৰ, ইও মানে মেনেজাৰ পক্ষে মাত মাতে আৰু মেনেজাৰ হৈ কাম কৰে। আমাৰ আজিলৈকে মানে আমাৰ সমস্যাৰ সমাধান কৰা নাই। IAS retired J.R. Kathar, President of APHLC aphan Dimasa Society atum pen lamthe kevoi. Lasonsi pini niphai 14 arni Diphu rongsopi along kedo Dimasa Society atum pen pherangke amei kepha. Labangso along kaningjepon kedamtang niphai 10 arni J.R. Kathar kaningjepon Dimasa atum ke aphrang kedamtang ningkan 1937 Dimapur pen dak Maibong pu adim an nangkedo pusi J.R. Kathar ahin pen ningje. Bonta ahokpet abangke ningkan 538 aningkan pensi Dimasa atum nangkedo. Lasi labangso alam ke mate J.R. Kathar kaningje kechokche pu pen Dimasa Society atum pen pherangke athengno lam kejai. Lapente J.R. Kathar akumlin tame me kaipon. To tangte angton alam kachiniji aphan lang-ik sinang. Diphu pen Rokasen Rongphar report, Karbi Anglong, TV9 News. বেলেগ বেলেগ সমুদায়কো মই জনাই আছোঁ, এই জে.আৰ. কাথাৰ ছাৰে যিটো কৈছে আমাৰ ডিমাচা জাতি 1836ত অহাটো মুঠতে একেবাৰে ভুল। আমি ইয়াতকৈ আগত কিমান বসবাস কৰি আহিছোঁ, ডিমাপুৰত কিমান ৰাজত্ব কৰিছে। উপৰোক্ত বক্তাসকলে কৈছে, আপোনালোকে এই তেখেত দুজনৰ কথাৰ থ্ৰুদি আপোনালোকে জানিব। গতিকে জে.আৰ. কাথাৰ ছাৰে আপুনি কেতিয়াও তেনেকৈ ভুল প্ৰকাশ নকৰিব কেতিয়াও। আপোনালোকৰ জনগোষ্ঠীক আমি একো ক'বলৈ যোৱা নাই। আমি, কাৰো অধিকাৰ নাই জনগোষ্ঠীৰ ওপৰত। যোনে ক'ব বিচাৰে, ইণ্ডিয়ান সংবিধানত আছে, ভাৰত সংবিধানৰ যোগেদি আমি ডিমাচা জাতিটো কেনেকে আছিলে, এইটো নজনাকে আপুনি কিয় যধে-মধে তেনেকে কৈছে? এইটো বহুত বেয়া হৈছে। আপুনি বহুত ভুল কাম কৰিছে। এজন IAS officer হৈ পেলাই আৰু এতিয়া ট্ৰাইবেল মানুহৰ হৈ পেলাই, এতিয়া আপুনি কিবা হৈ এতিয়া নেতাও হৈ আছে, তেতিয়াহ'লে আপুনি কি কৰি উঠিব? আপুনি কি কৰিব? ট্ৰাইবেলৰ বিষয়ে, আমি ইণ্ডিজিনাছ নহয় নেকি? ইণ্ডিজিনাছৰ বিষয়ে আপুনি নজনাকৈ নুসুধাকৈ তেনেকে একো ভুল ভ্ৰান্তি হ'ব বুলি একো নাভাবিকে যধে-মধে কৈ দিলে হ'ব জানো? আপোনাতকৈ ভাল হিষ্ট্ৰী জানাও আছে, কামিং জেনেৰেশ্যনতো যেনেকে জানা আছে, তথাপিও তেখেতসকলে ক'ব নিবিচাৰে যে কোনো জাতিগত হিচাপে জাতিক কোনো কণ্টেণ্ট কৰাটো কোনেও ভাল নাপায়। আমি আপোনাক দুনাই প্ৰাৰ্থনা কৰিও কৈছোঁ, আপুনি যাতে এই কথাটো দুনাই প্ৰকাশ নকৰে, ক'তেও, য'তেও নকৰে। ভৱিষ্যতৰ কাৰণে ভাল নহ'ব। আৰু এনেকুৱা হিষ্টৰিকেল নাজানাকৈ কোনেও হিষ্ট্ৰীৰ বিষয়ে নক'লে ভাল বুলি মই এইখিনিতে কৈ সামৰণি মাৰিলোঁ। Bokolia Police Station checking along Burmese Sopari kenep ponlong. Aron re pen kepon bor-i mate kanghu ason pute aron ateng pen kangsai dokok titi. Pini niphai 14 adap porphai 10 apor malom Bokolia Police Station kaparlo police checking along hum thom Bolero pick up ahem konglong Khatkhati pen kevang ahem konglong AS09 BC 1186, AS09 BC 2733, AS03 CC 3541. Kevangbom ahut Bokolia Police Station checking along ri tarlip dunsi aron re pen kevan ason Burmese Sopari bag 30 an neppon longchek. Bangso along kachingnangdun atum bang throk atum amen Jirsong Teron, Jirsong Lekthe, Islam Uddin, Aman Bora, Manuel Kujur, Deno Singh Chatumba atum aphansi pangthekpon long mate neppon longlo. Non amat police saikhi atum pensi arjupon bomlang birta ke-endun bom apor ahut anke. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. পিছে আজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা কি হৈ আছে, মানে কোন জেগা এইটো? এইটো বকলীয়া চেক পোষ্ট হয়, এইটো বাইপাছৰ ওচৰত হয় বাৰু। ইয়াত ব্ৰাহ্মী চুপাৰী ধৰা হৈছে। এই খটখটিৰ ফালৰ পৰা আহি আছিল বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। ক'ত বা নি আছিল সেইটো বাৰু নাজানো। এতিয়া তেওঁলোকে ধৰিছে, প্ৰথমে এখন গাড়ী ধৰিছিল, তাৰপিছত আৰু দুখন ধৰা হ'ল, টোটেল তিনিখন গাড়ী। এই কোন জেগা এইটো? এইটো বকলীয়া চিকাৰী পথাৰ নাকাত গেটত ধৰা হৈছে। আচ্ছা, তিনিখন। ইয়াৰ যি চুপাৰীবিলাক সৰবৰাহ কৰিছে, ইয়াৰ কৌশলটো মানে কি দেখিছা তোমালোকে? এইটো বহুত অদ্ভুত কৌশল। এইটো আপুনি চাওক, বাঁহেদি আনিছে, বাঁহবোৰ ওপৰত জাপি বস্তাবোৰ তলত ধুনীয়াকে লৈ আহিছে তেওঁলোকে। ৰছী দি বান্ধি আৰামছে লৈ আহিছে, সেইটোৱে আৰু। এই কিমান সময়ৰ ঘটনা এইটো? এইটো আপোনাৰ এতিয়া 1-1.5 ঘণ্টামানৰ আগত, মানে গাড়ীবোৰ ৰখোৱা, খোলা কৰা, চোৱা, গোটেইবোৰ। এনে অনুমানিক কিমান বস্তামান হ'ব? প্ৰতিখন গাড়ীতে 19 বস্তাকে আছে চাগে। আৰু 19 বস্তা। আৰু কিছুমান বস্তা ফাটা আছে, এনে ওপৰত মানে দি থৈ 60 আহিছে। বস্তামান হ'ব নেকি? হয়, 60টো নহ'ব চাগে। টোটেল, হেৰিটো মিলাই, টুকুৰা টুকুৰি মিলাই 60 বস্তা হৈ যাব। আচ্ছা। কাৰোবাৰ লোকক কৰায়ত্ব কৰিছে নেকি? হয়। কেইজন লোকক? ছয়জন লোকক কৰায়ত্ব কৰা হৈছে। তোমালোকে দেখিছে আৰু? হয়, দেখিছোঁ। কেইটা বজাত হ'ব? ঘটনাটো এতিয়া কেইটা বাজিল বাৰু, ৰ'ব। 10টামান বজাৰ ঘটনা এইটো। হয়। 10টামান বজাৰ ঘটনা হয়। তোমাৰ নামটো কি আছিলে? মোৰ নাম অজয় হাজৰিকা। তুমি নিজে দেখিছা আৰু, নহয় হয়, জানো? মই নিজে দেখিছোঁ। হয়। Sorkar pen keduk kelak aphan akejoi pen Tarapung arat aphan asang kipiponpe kachojor-et aputhak pherangke amei kangni. Sonsi lakha 25 Nilip kaparlo Upper Tarapung lapen Lower Tarapung arat aphan sorkar pen FP Soft Holder Ramsing Kro aphan paklem toilo. Laso along Tarapung arat kedukdet apot achiklo jonvang ta Tarapung pen Dolamara an machine berdun bomlo. Sita Ramsing Kro kachomatha abang receipt ta pipe lapen sang sitame paderdun muchot te kelongdunde abatai dukpik anlo. Lapen ahut pen ke sang piji pupo vangnak titi asang jor chonghudet titi puta Tarapung BJP Mondol Committee atum pen lapen paklem longlelo athe Ramsing Kro ke Nilip amonit ta kalilo. Duarbagori amonit binong anchot ta kalisi nelitum local committee aphan sitame abatai abatai nongno nangkejok. Rat aphan aduk kanghoi pen ajoksi niphai 13 arni pherangke amei ingni ponlo. Lasi non kikhibom MAC Pobitro Rongpi aphan pherangke amei FP Soft Holder Ramsing Kro aphan license ingthanvek nangji pusi local committee BJP ahin pen akehai Pobitro Rongpi aphan chiningri pon. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong, TV9 News. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.